أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Kwezi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما العادة لكل شيء سببا. Ridja pvanu ha sibabu pvoka ngarionao uka iyo sibabu muhimu, madama kapvanu ngo harimwa bwana Hamada inu, ngapvo maalumati pvokao ngebidi wandru wayambe madama riakidisha ukaya ngapvo wandru daima wandzao rike djuma uwambia ezidjiriyo, ne stahi, ne ze ndrongoo pvokao zistahiki zifanyiwa. Apvo nge eza leo eza ripveha pvanu, rika handza ridjereleze mbapvi holiho nde namna ze organisation mbali na mbali zakaya, zaka ufaliki, ila zila voti zaka ufanyishiha le 19, ili owanama ma organisateur mbali na mbali washinde wadiriki, hauka iyo nde namna ketsoka wanu ngwaona ndrongoo muhimu pvokao wandru wazifaliki wazifanye. Lazima baada ze ndrongoo zahisa, wandru uredjei dingoni, wandru wawangalie namna ze habari zadjiri, ili wandru wawangalie ketsoka ngapvo leçon au darsa istahiki wandru warenge, ili ze activité mbali na mbali zidjao zidje zirengeshehe ndro, wandru washinde wawaswili zila objectif za mwiso pvokao wandru ngwendo mbio hizo. Omuhimu waho monano unu, ndami nanyi wandru pvokao ngamnidunga pvo ze nyakati zinu, ndo handza rihadisi mbapvi, au niveau organisationnel, au ila namna pvokao ngaridjibarnamajisheo, ne shatsongeza rashinda raparisa ze habari randzo ribadiliana fikira ze nyakati zinu, ndapvo rakana objectif na ndo ukaya rihadisi oharimwa ze réseaux sociaux, ula muhimu ya uka wandru wa boycotter ze voti za ndrabo zila zadjiri le 19 janvier. Handani ndo uka rikubaliana, ngebidi rikubaliana, uka kweli, rika handza riboycotter ze voti, sha en réalité, ya holiho nda ila nature yaheze mbwana wizo, c'était très difficile ya ukaya wandru wake wapvenufu harimwa ila système yahe boycott wiyo. Sha wandru waka hwamba ha groupe madama harimwa e cercle ilo harimwa e mbwana inu, ngapvo groupe zindji kabisa, pvokao hena wandru ngwafanyao ze jitihadi zahao ili watwalie warende haina ndrongoo pvokao ngaridjo udangusa ye ezi ya ndrabo inu, pvadje daula ya zaza kweli pvokao ngedjo kaya halal, daula pvokao wana wahe Komori pia hena mbapvi hanu walio, ngwadjo kana fierté ya uka ngwandzo wasaidie daula iyo. Izo tsi nde zidjiriyo ze nyakati zinu, e daula iliyo leo, walona e daula, wandru pvokao, owendji waho wa Komori, kwatsi tayari wawasaidie, madama warenge ezi shiguguru, warenge ezi namna pvokao wapvuwa entsi hatru sheo, holiho ndo ujinga wafanyishiha le 24 mars. Izo nandzo nambe hindri, izo nandzo nambe ndo ukaya ye cercle yatru inu, pvokao tsiamba kado zindji ukaya itsanganya mabeya mendji, idja idjihundru harimwa mbwana pvokao ze mbwana wizo zo tsi nyangu, hauka ngariwanao na wandru pvokao wo wesa warionesa uka udjo uwa. Donc, e problème iliyo hindri? E problème ndo ukaya ngasina objectif, pvokao ze objectif izo ngizo clair. Nande ukaya mbaba Lukumani yende zahe, ili wandru wadjo udjua, wadje wakentsi tsena, wandru wabalie entsi yahao, haiki kawaida. Sha omushkila uliyo hindri? Omushkila ndo ukaya ye objectif ngiyo clair, sha wala ma organisateur, au wala ma activiste, surtout ndo wa domineo ze décision. Yaani, baadhwi yahao, ngapvo wandru walona mbapvi za expérience, selon yahe mbapvi za zama wakaya, ngodjo parisa ukaya bon, owendji wahao, ngwao harimwa ezama za kimidji, ngodjo parisa uka owendji wahao, mbese ngwao waka harimwa zama za kitwarabu, mbese, ngapvo zama za kifirimbi, washashi, wafanya hazi kabisa, oharimwa ze organisation politique mbali na mbali, rabe kwa enusu yahao ngwao wandru waduhazi, wandru pvokao wafanya hazi oharimwa e PASOKO, ngapvo wandru pvokao wafanya hazi oharimwa ye FD, ngapvo wandru pvokao wafanya hazi oharimwa ye, comment dirais-je, oharimwa ye Molinako, avant, Ngapvo wandru pvokao mbe wafanya hazi oharimwa ze parti za Komori udzima na zila. Donc, imkinishiha pvo wandru wao, hena mndru ngena mbapvi za expérience. Sha en réalité, ze expérience zao izo, izo tsi expérience pvokao zishindi zitsanganya zila hazi zihutadjilwao harimwa e mbwana yinu, haukaya e nature yahe mbwana yinu yo différent kabisa neze mbwana mbali na mbali pvokao ziwanwa ne mabeya na yavumbuwa yayo. C'est-à-dire que ye maalumati neze expérience zihutadjilwao harimwa e mbwana yinu, zo zindji kabisa raha na ze expérience zilona owandru walo harimwa iyo. Donc, iyo itsongeza ngapvadjiriyo lacune zindji oharimwa ze groupe mbali na mbali, pvokao ngamdjodja nimnikeni mfano. Bahi wo mfano nandzo nidje nuwo, ili haulawana no mfano uwo, nieleze ye fikira mshindzi pvokao nipveha pvanu leo. Yende wakati rewa maalumati yoka nge bidi pvafanyiwa madjilisi, pvokao ye madjilisi yayo yake oharimwa omdji wa Marseille, wandru wondjiliye mapesa, halafu ye mapesa yayo yarumisiwe harimwa ze activités rizifanyao zinu. Bahi au début, e namna e mahadisi yakaya, si sontsi piya, mengoni mwa wandru wakao ngamwandzo niwavumbuwe ndami en personne, riparwa ili releze ula muhimu wahe madjilisi, ili riencourager owananyasi piya wasaidiye madama ze activités mbali na mbali zifanyiwao iho Farantsa na iho Komori, kama laada, ngazihutadjiyao mbapvi za dépenses. Si sontsi piya, owandru rilo harimwa e mbwana yinu, rawao waliyo La Réunion, ro waliyo Sénégal, ro waliyo Marekani, ro waliyo Maore, ro waliyo Ndzuwani, ro waliyo Ngazidja, ro waliyo Mwali. Nana ze groupe mbali na mbali pvoko ngizo harimwa e mbwana yinu, sontsi piya rambilwa ukaya nge bidi rifanye hata risoutenir ye madjilisi yanu, bal pvaridi pva préparer wa ndziya za saya, za ukaya owandru walo harimwa ze ntsi mbali na mbali, wasaidiye ye activité yahe madjilisi, ili pvaparihanihe mapesa, e mapesa yayo yadje yarumishihe harimwa ze activités. Iyo nde namna ye lugha yaka, na ngamwandzo, hena mndru pvokao nge oharimwa e sujet yahe madjilisi, ukaya pvanu iyo tsi ndo muhimu sha uwo mfano. Yo mbaka, iyoka, pvokao ngamdzo nilawe harimwa o mfano uwo ngenidjo harimwa ze sujet mbali na mbali nandzo nizambe pvanu. Yende yakena besheleya, yesheleye au début e namna ze informations mbali na mbali zahusu e madjilisi zaka ufanyishiha. Aketsoka hadiwaza nimweshelezeze ukaya, e namna ze habari zakaya, wandru weleziwa piya, wandru weleziwa ukaya ye madjilisi ya Marseille inu hama, inu cause, inu noyau, ya ukaya, pvo ndo mbapvi hanu, e madjilisi yafanyishihao, mais en réalité, inu noyau ya ukaya, rambiye, owandru wontsi piya walona mbapvi za santima zoka wasaidiye ze activités mbali na mbali, wabaliye mapesa hawo, wadje wapvehe oharimwa ila comité de finance pvokao izingara ila responsabilité yahusu e madjilisi. Iyo nde namna ye lugha yakaya, enu pvokao, hena mwanadamu pvokao ngo harimwa e sujet, ngudjo amba, amwambo ndrabo, nende yatsahe yadjuwe, ba ngudjo hundra ukaya ngamwambo kweli, ukaya ye namna ze habari zaka ufanyishiha, zika ufanyishiha ukaya, woyi inu mna ntsongeza, mna ntsongeza woyi, ngwendo yatiye nvu, wandru wontsi piya walo harimwa e mbwana yinu, yabaliye mna riali hahe, yambehe, ili rikena mapesa pvokao ze activités mbali na mbali zandzo zidofanyishiha, riwangaliya ka ngaridjo ushinda, e mna riali uwo yado finance hata wakati yadjo hisa. Iyo nde namna e lugha yakaya, iyo nde namna wandru wontsi piya wakahwelewa, hauka iyo nde namna e kweli yakaya iliyo hata leo. Sha eza djiri hindrini, mimi personnellement, o wakati ye madjilisi yahisa, tsi ndami wa mishe, sha ndo wanadamu piya waka oharimwa e sujet, waka wono ukaya. Donc, nge bidiyo wandru wadjuziwa ila système au ila wandru wambao mécanisme yahe e mna riali ya undjiliwe namna yadjo ka urumishiha. Donc, Baada huya pvafanyiwa baadhwi za video, mi tsizidungu mbapvi. Hauka mimi ngamwandzo nedjelezo harimwa e sujet yinu, he namna mimi naiona, ne namna nakahwidunga dès le début. Baada huya pvo tsishiya mbapvi wandru wakaufanya video yahusu ula udjuza, wala wandru walo harimwa e mbwana, e namna e madjilisi yafanyishiha, ne mbendru yaparihaniha. Rabekwa, ye erreur pvokao mimi tsilahidhwi harimwa e sujet yinu, tsiono hama le pvandza lipviride. Yaani, e madjilisi yesa, ikaustahiki ke 2 jours ou 3 jours, au mbese na ritsamba 10 jours madama, wakana fikiri uka ngwalindao wandru wasaya. Pvokao wandru wao mbese wamba ngwadjoka wapvwe shamba pviza tike na djau. Donc, mapesa yadje piya nge wadje wambe iyo c'est possible. Sha en réalité, le pvandza lipviri djindji. Le pvandza la uka wandru washinde wadjuwe zadjiri, lipviri djindji, pvokao bon, iyo tsi kawaida harimwa activité hama nda izo, hama nda ila. Donc, le pvandza hopvira djindji, donc, li créer wana provocation. Donc, et puis finalement, bon, ngapvo wandru ma activistes, wafanya ze critiques, ngapvo watriya ze dhwana, wane mapesa djau djau, na si wasa, holiho nde namna nakaulidunga, hama wandru ngwandzo waonese ukaya bon, sisi wa Marseille, ngasina ye, comment dirais-je, voilà, rifanya ze djitihadi zahatru, rifanya ndrongo hama nda zinu, apvo namfanye ndrongo hama ndizo. Sha e makalima ya mwiso yanu, yo yafanya contradiction, ndaye ne namna e lugha yakaya au début. Cela veut dire que, wakati e lugha yakaudja he namna yinu, wakaufanya e lugha, wakahamba e lugha, ya uka pvanu Marseille, rifanya madjilisi fulani. Donc, namwende mwafanye, kwadja pvima na ila lugha warumia au début ya utriya ndziya ila projet, hauka e début, nane mwatiye, e namna wandru wadjitiyo harimwa e sujet, kedjadungana na ila conclusion reishiya à la fin. Donc, au début, no milieu ya heze activités, sontsi piya rambilwa rifanye ze hindrini, ze annonce, wandru wambe, walo Senegali wayambe, Abdallah Abdou Hassane hula Komori wayambe, bon, wandru piya, hauka wandru wakaurenga ukaya, voilà, inu activité yahatru piya, pvokao, bon, ye objectif ndo uka wandru wake namna riyali, mna riyolo yarumishiwa harimwa ze activités. Iyo nde namna e lugha yakaya. Donc, sha o mwiso, o wakati pvakaufanyiwa le bundjilio Marseille, ngapvo lugha pvokao namna e lugha yahadja, yo ifanya contradiction ne namna e lugha yakaya au début ne au milieu. Donc, ce qui fait que, donc, nge bidiyo, e madhwamana, walo na tsidjaka isoka ngapvo comité de finance, wakaufanya e mahadisi we amba ndrongo hama ndiyo kaya, donc, hunu Marseille rifanya, wakubali ukaya, e lugha epviri nayi, hauredjeyi ila lugha wakahwirongowa au début ne milieu ya heze activités. Aka wende watundu ye lugha yakaurumishiha au début no milieu, ngono, ndrongoo, ngwadjoshinda wadjuwe e maana, baadhwi ya wandru wadjodjiono ukaya wahusiu, ne lugha ya mwiso yakaoneso uka pvo nyinyi mlo Paris namwende mwafanye madjilisi yahanyu, nyi mlo mloni sina mwende mwafanye madjilisi yahanyu, ngwadjoshinda warambuwe erreur. Amrudi nredjeyi. Ngamdjoshinda mrambuwe erreur, aka mwende mtundu ye langage yarumilwa au début, na ila méthode wandru wakaufanya watsamba ze informations zahe madjilisi. Apvo karilawana yapvo, ngebidi wandru wakubaliana ukaya, aka o wandru walo harimwa e mbwana yinu, waono ukaya, wanu wambwao bureau, pvokao nde mna cercle mtiti. Pvokao ndo warenge responsabilité yahe financement. Ngono, aka pvo pvafanyiwa critique contre eux na kubali uka e critique yo ya kweli, haukaya ye lugha yakaurumishiha au début no milieu, idja ifanya contradiction ne lugha yakaurumishiha oharimwa ze conclusion. Donc, aka washindi wadiriki yapvo, apvo nge bidiyo wakubali ukaya pvo ake critique ifanyishiha, c'était normal critique ifanyishihe, he ila contradiction, pvokao iparihaniha, baina ya heze méthode zarumilwa au début hata ye opération idje ise. Donc, ye suala muhimu hindri, harimwa e mahadisi niyambao pvanu. Ye suala muhimu ndo ukaya, iza kautsongeza, pvende pvaparihanihe mavu mwelewano, pvaparihanihe mbapvi za doute, pvaparihanihe mbapvi za, pvaparihaniha wakati mndru nguhisi critique za kweli zakaufanyiwa ni wandru bali hata pvawa wazifanyao, iza kautsongeza ze problème zidjiri hindri. Yetsaka utsongeza, montsi, ndo uka le pvandza laka ustahiki wandru wadjuwe zila finalité za eze activités, lipviri djindji, le pvandza kalidjakala kikawaida. Voilà, o mushkila wa pvili tsena, tsika ufanya bahthi, nidjuwe e problème yadjiri hindri. Tsende hata tsiparisa mwanama, pvoka ye mwanama uwo, mwanama pvoka wo mi mwona mndru wa djitihadi halisi, si wadisi haku, hata rende rivuriana namna hindru sha, bon, c'était bien normal, ridirelewana. Ili ntsahe nitsotse hata nidjuwe uka e problème yadjiri hindri. Oharimwa e namna e madjilisi yahisa. Bahi tsende tsiparisa ukaya, pvala pvadjiri problème technique, sha problème technique en réalité idéologique. Qu'est-ce qui s'est passé ? Pvale zadjiri hindri, ezadjiri baada madjilisi yahisa, ize ndrongoo esa zahisa, le pvandza laka upvira nde, ezadjiri, ndo uka pvala, o wandru walo harimwa emna cercle mtiti wahe ye sujet, cela veut dire de noyau yahe opération, yahe madjilisi, tsende tsiparisa uka pvala weshiliana baina hawo na wawo, uka ketsu bidi rambe ri annonce ola mnasomo pvokawo hondjiliwa, ba kari mu annonce, ngedjo humkinishiha ola mnasomo ridjo mu annonce, yende yanike ma adversaire langage yoka warireme. C'est-à-dire que tsende tsiundua, nidjuwe, tsikana question nakahwitsa nidjuwe. Emaana, ye maalumati o wandru pia wahe mbwana inu wakautsaha wayadjuwe. Emaana ye maalumati yaho maula wa hindri. Harudi tsikautsaha nidjuwe. Tsena, ukaya emaana pvaliyo kutukutu hindri. Bahi tsende tsiparisa ukaya pvala ngapvo idéologie fausse, uka mdjo udja nidjeleze. Emaana idéologie yakaya pvo yaka fausse hindrini, pvaka idéologie. E idéologie iyo itwalilwa no wandru walo harimwa ye mna cercle mtiti wahe inu financement ya ugarde mapesa yahe madjilisi, uka ngedjoka afdhwali, yo afdhwali ritsambe apvasa. Ba karamba ngaridjo unika mbaba alukwendele djamvi lahahe, langage yo uka wadori rema, bese warirema ukaya boha, pvanu wende mbiyo mapesa katsi mendji, au wadori wazini, wadori pvima, hemna riali rilo naye. Donc, idéologie iyo yiwafikilwa ni wala wandru washashi wala wazingare financement. Halafu, le suala, comment ye idéologie yakakubaliwa? Iyo ndo mbaba hanu amzo ndrilire ndje harimwa introduction, ukaya ye maalumati yendesao ye mbwana ndziro inu, ne ze expérience zilo no wandru mbali na mbali walo harimwa ye mbwana inu, ngizo ntsashi, ngizo mfupvi par rapport ya ula udziro ulio harimwa ye mbwana. C'est-à-dire quoi ? C'est-à-dire ndo ukaya, o wakati wanu walona ye financement, wandru walona emna inner circle, walona emna cercle mtiti woyi, weshiliana uka kayiri ritsiambe ye mapesa rilo nayo yanu. Montsi kwadja consulter théorie tsoka yontsi yahusu mdji organisé en mouvement populaire, wala ngami sûr certain ukaya beseye baada watwalia wao kwadjafanya watsaha wadjua wandru walona expérience. Hama nde namna na mvumbuliani uka pvanu katsamba wandru walona expérience mbapvi ilo karibu no répondre ze ndrongoo zihutadjao harimwa ye mbwana inu, o wandru waka harimwa PASOKO, wao wandru waka harimwa ASEKI, wao wandru waka harimwa Front Démocratique, ukaya pourquoi nifumbao ze organisation izo, cela veut dire, wakana maadui pvokao, ofanana ne maadui rilo nao leo. Apvo ze activités zahao, ngazifanao nasi, wandru hama nda wao, o wandru pvokao ngwaona maalumati mbapvi, she maalumati yayo, katsi mendji ya ukaya ishinde yiguide ye crise rilo nayo inu, hauka inu crise particulière, unique, yadjari hundra harimwa e daula yahatru. Hauka katsi mwambiani, mathalan, e Front Démocratique. E Front Démocratique ne ASEKI na wala. Orideru waka ngapvo waka wana na mamercenaires. Ngono, montsi mathalan na kari ndjo harimwa au niveau national, kahwisho kari ngapvo dzima, ngapvo djao, bon, ye namna ze habari zakaya, c'est totalement différent ne zadjiri leo. Ngono, c'est-à-dire que ye, comment dirais-je, ye maalumati yakaustahiki ke wanu wandru walo ne financement, watsaha, wake sûr, haina décision yakaustahiki werenge, kwadjaka ne maalumati nao kwadjotsaha wauzisa, hata waka sûr ukaya ye fikira yahawo, ila fikira pvokao kena udjiye, kena udja, iritrie harumwa problème. C'est-à-dire quoi ? Cela veut dire que ye fikira wiyo, yo amba ukaya ritsivumbuwe mapesa apvasa, ba ngedjo unike ma adversaire, you know, ndziya yokaya wari affaiblisse, yo idéologie fausse. Yo tsi yo idéologie pvokao, yo tsi fikira pvokao ifanyiliwa débat, wala iconsulte mbapvi hanu itsoka yontsi. Sha wandru washashi, na pvo bon, amdjuzi, e wanu wandru wangwa. Wandru wenda wata wawaswili, wafanya mahadisi ya manda da yayo, e mahadisi yayo, pvatsuka mndru yambo ka iyo hadisi ya, iyo idéologie fausse. Akale wa mathalani, même le troisième jour, au quatrième jour, mwambiyo wa Komori uka rundru 10 000 euros, au 20 000 euros, 23 000 euros. Kapvatsi hata mba ndrongo mbali kumana djoka urifanya, quel que soit hina somo mdjoka myamba. Halafu, wakati waka ufikira fikira, kwadjarudi watsaha wadjuwa ukaya, ehe, aka wandru kwatsu hamba. Ye ngapvadjo parihaniha problème, oharimwa ema organisateurs principaux ne ma activistes, au kapvana uparihaniha problème. Kwadja fikiri zila conséquences zinyo ukaya, oharimwa ye organisation wiyo, sha ye matso yahawo, yaka udjumwa wangaliye adversaire. Donc, ce qui fait que, montsi, ye idée wiyo, kedjakana hata mba ndziya yokari ye ma adversaire wonde ndziya wapvire wari affaiblisse, halafu tsena fikira wiyo, yende triya problème oharimwa organisation wiyo. C'est-à-dire que, wakati ye madjilisi yahisa, c'était bien normal, 3 ou 4 jours, wandru wambiyo, wandru pia, uka rundru même 1000 euros, au 2000, au 2000, au 20 000, au n'importe quoi. C'est bien normal wazambe, ili omwambo uwo urenforce ila organisation. Cela veut dire que yenu yonamba ukaya, wakati wandru ngwao harimwa hazi hama nda zinu, au ngapvo ma acteurs walio harimwa ze hazi zinu, sha hau mavu ma mndru atsinipare. Hau mavu maarifa na uka wandru watsi consulter, wandru watsi consulter, uka kapvadja parihaniha hikima yuka wandru wa consulter, pvende pvarengwa décision mbi. Halafu décision iyo, yende itriya balbala oharimwa organisation, wala wadjihundru, wandisa hurendaje, hulaumu, na accusation, na djau, na djau, na djau, itriya balbala oharimwa organisation, ne balbala eka undjia hasibabu pvoka pvaparihaniha idéologie fausse. Oharimwa wala wandru pvokao, ndo waka oharimwa cercle, apvo mwandzo nipvehe message iyo pour le moment, ukaya, ze balbala zadjiri, izo balbala normal. Haukaya en réalité, harimwa organisation ya wandru wenyi ufanya activité hama nda ila, ndo ukaya deuxième jour, au troisième jour, au quatrième jour, mwambiyo wandru uka rundru mbe ndru fulani, iyo nde hali, na kamwa mwamba ze habari izo, kapvadjaka hata mba point négatif hosoni mwatru, haulawana no wandru wahe le djavi, alors que she duku mwashifanya, shi créer problème harimwa organisation. Et voilà, c'est là où il y a le problème. C'est que, izo nandzo nambe, nambiye wandru walo harimwa ze organisation mbali na mbali, uka kapvadjaka hata fikira mbi ya ukaya, are mapesa yaliwa, audja, audja, audja. Sha pvaka urumilwa idéologie fausse. Ukawa idéologie iyo, kedja vérifielwa. Sha wandru wakantsi, weshilano kapvo ketsubiri, halafu wandru wadu wapveze weshiliana, pvatsina ka wadji rendre compte. Ukaya idéologie ila, ila idéologie pvoka ngendo ya créer problème oharimwa ema activistes, mbali na mbali, walo harimwa mbwana. Voilà ce qui s'est passé. Donc, iyo nde namna mimi nenda na undruwa, baada naka udjuzisa suala mana pvalo kutukutu na katakata hindrini, holiho, nde ze ndrongo zahusu ze résultats zahe madjilisi. Apvo mconclure point iyo, wandru welewe, ukaya, kapvadjaka fikira mbi zahusu ukaya are mapesa yarengwa. Sha pvaparihaniha idéologie mbi. Pvaparihaniha idéologie mbi, pvukawe idéologie iyo irumishiha, halafu pvo idéologie wiyo yende yambe ukaya ka mathalani pvambwa ndrongo fulani, harema adversaire mbaba Lukman ngwadjorona wandru fulani, halafu kwadja fikiri, wawangaliya wadjo ukaya ila e décision wiyo, iyo yo inyutiya balbal oharimwa ila organisation wiyo, iyo nde namna ze habari zadjiri. Donc, et après, e namna ze habari ziliyo hindri. E namna ze habari ziliyo, tsikandza nambiye wanama ukaya, e mna sujet mwangu woyi, donc, oyi mna sujet pvukao mwangoni mwa wana sujet pvukao wo hudja, ili wadje wado djuzo wanadamu yala maalumati walo nayo, wado djuzo wanadamu ke sujet yinu, nge pvatsahao, wandru nado fanya précaution, wandru nado consulter, ba wakati, wandru djo fikiri namna fulani, aka ze fikira wizo kazidjaka ndjema, ze fikira zo udjuwa zitra wandru harimwa balbali, halafu pvatrilwa dhwana na ndrongo, ne hakika pvale zadjiri, pvale fikira yarumilwa, fikira mbi pvokao kedjaka vérifié. Donc, pour le moment, kedjaka ustahiki wandru wakena hata problème, haukaya, hena wakati, wandru wadjo uka utsaha wadjuwe e mapesa wayo yo undjiliwa, ne ze reçu, ze ndrongo izo piya esa ngizo wadhwih, wandru ngwadjo ushinda wadjuwe, haina pipa la riyali lilo harimwa e madjilisi, e namna larumishiha. Sha hama nde namna namwambiyani, ngapvo problème ya, ngapvo problème administrateur, ngapvo problème ya administration aussi. Apvo ngaridjana, apvo ngapvo problème mbili, pvaparihaniha idéologie mbi au début, et puis, mndru nguhisi ukaya ngapvo problème ya husu ema administrateur wao, yani ngapvo problème administratif. Yani, mais pas problème ya ukaya, sha tsi problème ya corruption. E namna naelewa. Donc, ne problème wiyo, yo tsena, ngedjo irambiye ukaya, wandru nafanye précaution, ngono, harimwa wandru wendji walo harimwa mbwana, wandru wado ka sûr na ina idéologie yandzo irumishihe, ba aka ketsi vérifié, ngedjo djuwa idje iritiye harimwa problème. Ndrudi tsena e darsa ilo pvanu tsena, wandru wado djidjuwa zila limite zahao. Uka e mbwana wiyo, ngebidi wandru wado vérifier zila étape mbali na mbali, wandru wazipvuwao, hauka ka mndru hafanya étape mbi mkinishiha iritiye harimwa balbali. E nukutwa ya sana kandza niyambe tsena, tsikandza nambe ukaya oharimwa ye sujet ukaya rido viser ye ze vote législatif, ukaya wandru wazimenye. Donc, wandru ngwadjuwa ukaya namna ze ndrongo zafanyishiha, tsi nde namna wandru waka ufikiri, he problème administratif na mvumbuliyani yo, ne mna idéologie ya tile ya vumbu, yarumishiha au début, mais en réalité, ngebidi wandru wake ma positif, la nde mana ya Qur'ani, عسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Apvaha narudjuse suala. Jusqu'à maintenant, kapvatsi mndru yakoza. C'est bon. Kapvatsi mndru yakoza, kapvatsi mndru, alhamdulillahi rabbil alamin, pvamwedja na ukaya owakomori waonesa, heze djitihadi rizifanyao, ula utukifu wahao, hosoni mweze vote. Donc, en réalité, tsi nde namna wandru wahele djamvi wambao, mais riroisise, haukaya, wandru kwadjenda harimwa ze vote, wandru wali wadjuwa ze ndrabo zahao, no, ne makiesi tsena, ze twabiya mbi za udja ze makiesi, zidjulwa. Donc, c'est-à-dire que, ye mbwana yahatru, ngiyo harimwa ila ndziya ya zaza kweli, na ila consistance ya uka ngaritombe ba Lukmani kedja badiliha hata, sha toujours apvasa wandru ngwadjihundra ukaya wandru wasomo ndrongo zindji. Haulawana neze lacunes zalawana ne namna yaka ustahiki wandru waroyajise oharimwa ze législatif. Donc pour le moment, si wasaya rishindi rundru darsa zindji, ya uka ze darsa izo ngazidjoka plus effectif, ya ukaya rishinde riwaswili ombapvi hanu randzo riwaswili, na ndo ka ritowe mbaba Lukmani. Ye faida nkuu ya parihaniha, ndo ukaya hena mndru ulo chef harimwa cercle mbali na mbali, na ndo djidjuwe limite yalo nayo harimwa maarifa ya husu mbwana hama nda zinu. Ne dalil, nde zadjiri oharimwa ye sujet he majlis, uka ngapvo baadhwi za wandru wakana mbapvi za fikra, sha ze fikra izo kazidjaka vérifié, et puis itsongeza, nde zatsongeza pvandjia ze balbala zinu, ne ze accusation, ila problème, ngapvaka problème administratif, et aussi, avant yahe problème administratif, pvaka pvadjiri problème ya idée ya introduisewa, yakao impliquewa, yakao rumishia, alors que ye idée wiyo, yo fausse. Donc, iyo wiyo, yo barua ya heni mndru ulo mbapvi hanu, ulo mbapvi hanu harimwa bwana inu, yatsidjo djihisi ukari ye mwalimu, au pvala ye mdjizi, sha yadjoka sûr uka ye idée yandzo yende yeirumie, pvoka ngedjo ri affecter pia, iyo idée ilo vérifiée, iyo idée ilo sûre, iyo nde darsa pvoka uriparisa. E darsa ya pvili tsena, oharimwa ze djitihadi mbali na mbali zaka ufanyishiha, wandru waka uviser ye législatif, ndo ukaya, sisi sontsi pia pvaha hena mndru esa ngudjidjuo, no hena mndru esa ngudjuo e mwananya. Na ndo ukaya, harimwa ula mkontsi wa kikomori tsitrende tsizamba, rale djamvi rasi, bahi si hwamba. Si ufanya mabundjilio, sha ngasina problème ya u exécuter. Heni wakati pvadja ndrongo, ya uka wandru wa exécuter ndrongo, wandru ngwahundrano na échec. Na wotsi wade waka urihundra leo harimwa législatif, sha zinu mbwade zilio, oharimwa le djamvi, oharimwa communauté ya kikomori pia, ukaya même mbapvi za activité, za objectif randzo rizifanye Paris na Marseille, sha mndru nguhisi ngapvo ulalamifu na paresse rilo nayo tant que des Comoriens. Yapvo, yo tafsiri ya ukaya ze ngayo zandzo zipvulwa rangu apvasa hata ze nyakati zidjao, ndo ukaya ika ustahiki ritunde oharimwa ze groupement mbali na mbali zilo harimwa e mbwana yinu, ritunde zila personnalité effective. Ritunde wala ma acteurs effectifs pvokao ngo uwashashi, na nda wala wandru pvokao aka wanikiwa hazi wo hifanya. Aka wanikiwa dati watimizi ze hazi izo, wo ufikiri ze dati wafanya ze hazi kabla hele dati. Au waka kwashia le dati. Wo wandru pvokao ngo uwashashi, oharimwa ze groupe mbali na mbali, ngaridjo ushinda riwadjuwe. Apvo apvasa, ndo uka rende mbio, rende ratsahe wanu ma administrateurs capable ya uréaliser projet baada radjidjuwa ukaya si hamba hakuu, si hundjiliana hakuu, sha omrendo wo nul. Yo exagération, apvo mge exagérer, mais en réalité, hoka wandru washinde warendedje, waréaliser ndrongo, si Wakomori ngasina problème iyo, apvo tsi nda si Wakomori bahi, sha wandru wendji en Afrique, ngasina e manque iyo. Iyo nde manque ya parihaniha oharimwa ye législatif, tsi ndiyo bahi, sha hata activité mbali na mbali zakaya oharimwa ye Farantsa, ze paresse izo wandru waka uzidjuwa, sontsi pia rifanya hazi baina hatru na wasi, esa ridjidjuwa ukaya ngapvo wandru wendji pvokao wo kwashindi wa réaliser zila ndrongo pvokao wo hambilwa. Donc c'est là où il y a le problème. Apvo apvasa, ndo ukaya ngarendo mbio, heze expérience zapvira, expérience ya mwiso nde ya législatif, pvatsahwa wala wandru pvokao hakika ngwadjo jouer rôle nkuu oharimwa e daula ya haki ya maudu, baada mbaba Lukmani yadjo henda zahe, na ndo wanazidjana pvokao wadjulwa ukaya oharimwa ze hazi mbali na mbali zinyu ufanyiwa, oharimwa zila groupe mbali na mbali, wandru wadjo wala wanazidjana pvokao wehamba wo urenda. Wao, wende wo undjiliwa mbapvi hanu, baada huyapvo, ze hazi zidjo ukafanyiwa ze nyakati zidjao, sha zike plus effectif, ha ukaya ngazidjo ukaana ma administrateurs na wandru wazitrenda, wazaza kweli, sikotsi shia Msaidie, haka uzamba harimwa, haka huzisiwa ni journaliste tsuo, haonesa ukaya bo, ye différence baina wandru wa hazi wa Komori no wandru wa diaspora, ndo uka wandru wa diaspora, donc esa wazoweya ula uka watimizi ze hazi zahao ha dati fulani, harudi wazifanye ndro, ha ukaya donc ye milieu pvokao ngwaenshiyo nge obligéo wakaye wandru wazaza kweli oharimwa ze hazi zahao. Sha même oharimwa e diaspora, en réalité, ngapvo wandru wendji pvokao toujours ngwao affecté, ngwao na ze problèmes za kikomori, wandru hambe, wandru discute, wandru kana plan, sha au niveau ya u exécuter, wandru wendji kabisa ngwao nul. Au naritsodjitsanganya sontsi pia uka ngasi nul. Sha oharimwa e nul iyo, ngapvo wanazidjana, ngapvo wandru pvokao rihisa riwaono harimwa ze hazi mbali na mbali, ya ukaya wo wandru pvokao wazitrendwa, hena wakati wadjo discuter ndrongo, sha wo urenda, o wandru wao wapveze watsanganyiwa tout le plus tôt possible. Apvo bon, e namna wandru wadjo fanya méthode, apvo wandru walo Lyon mfano, wandru walo Lyon, esa mdiriki. Rabe uka mne djana mdzima, au waili wararu. wandru wao na mbeze mwandzihe, uka ngapvo mndru fulani na mndru fulani na mndru fulani, wandru pvoka waka wamba, wo urenda. Cela veut dire que ngwaona comportement ya u exécuter, wala wo kukawa wamba, isa ngwa wadjuhana comportement kani ndrongo wahamba, sha wo urenda. Mwende harimwa e communauté ya Nice, e namna ndiyo wiyo wiyo, mwende harimwa e communauté wa Marseille, o wandru washashi swafi. Tsidjibo se hena communauté namdjodo paritsa mndru mdzima, au waili au wararu na mndru mnisamihi, apvo mi ntsu ufanya sous-estimation, sha bon, iyo, bon, mfikiri bon, wandru wendji ngwadjoka d'accord avec moi, mwende harimwa le dji la Marseille, mwende mwatsahe o wanadamu, pvokawo, wo u exécuter. Kwadjoka washashi, wandru wao wapveze wavurwa. Mwende Paris, mwende mwaparitse wanadamu pvoka wo u exécuter. Wandru wao wapveze wavurwa. Hata o harimwa ze communauté mbali na mbali. Wandru wao waotshe, watsanganyiwa pvahanu, wao ndo wadjo uréaliser zila projet mbali na mbali, zandzo zipveze zifanyiwa, na ngapvo ndrongo zindji kabisa kabisa, pvokawo, nge bidiyo zipveze haraka, wanazidjana wazitrendwa wao, wapveze watsanganyihe, wazirende, haukaya, aka ze ndrongo rizifikiriyo izo, rizirende, mbaba Lukmani, ngaridjo humu affaiblisse ndrondrondro. Ndrudi nimwambieni uka nyi baadhwi yahanyu, hakika mi ntsu mwelewani, ngapvo wakomori wendji, na waona harimwa e bwana inu, walo ma pessimiste. Je n'arrive pas à comprendre. Je n'arrive pas à comprendre. Comment? Ze législatives namna zafanyishiha. Ye boycott namna yafanyishiha. Qu'est-ce que vous voulez? Et aussi, hama nde namna namwambiani, uka mbaba Lukmani, pvanu le dati la mwiso lahahe, tsi ndalila, apvanu, rika ustahiki ke ze législatives, rimenye djau, rimenye djau. Bon, pvanu eza fanyishiha, karidjamba zifanyiha au maximum. Mais wandru ngwao harimwa ye ligne, c'est-à-dire que, bon, pvafanyiha ndrongo, nge bidi wandru wakubali eza fanyishiha, wandru warudi wakubaliane ukaya, enge mbaba Lukmani atsola wapvasa, ridjohundrana na problème. Rikubali ukaya ngasi janvier, ngapvo février, ngapvo mars, ngapvo avril, hata o mwiso wa 2020, wandru wende wake 2021, nous avons le temps. Ngasina wakati, pvanu mbaba Lukmani ngo harimwa ye, comment dirais-je, selon yahe constitution ya 2001, ngo harimwa période yahahe. Sha pvwapvasa, heze lacunes mbali na mbali zinu, esa ngaridjo ushinda, riwangalie harimwa, ondro walo harimwa ze mbwana zinu, ripariso wanadamu ma effectifs, wanadamu wao ndo wadjo panga ye cercle ya u exécuter zila activités mbali na mbali, zendo zatowe mbaba Lukmani, rangu apvasa hata ze nyakati zidjao, ndrudi nimwambieni hukaya, pour le moment, ngasina wakati. O wakati, hama nde namna wandzuwani wadjelezao, ukaya wandzuwani ngwadjelezao, ukaya no, ngasi harimwa ye période ya mbaba Lukmani yakaziziwa ne constitution ya 2001. Voilà, donc, avec e période iyo, apvo karina udjo rambia ukaya, ah, pvanu, djau, pvanu ze législatives namna zafanyishiha, ah, pvahe mwishe mndru dja Muniri ola, hakika mi udjiba Muniri ola, ola wa FFU. Wallahi, aka ngamwandzo ntsehe mi tsoenda tsimwishiliya. Yaani mi utseha hata uka kweli mndru ona acteur wazaza kweli. Donc, hama nde namna ila yakaudjeleza pvandjau, pvandjau. Bon, yo, ngwao hwiyo, ngwadjodjuwa wadotowa mbapvi za expression, zo ka ari pvala ari pvala wahuwa, mais en réalité, tout va bien, harimwa e mbwana. No uka ngarido ratowe mbaba Lukmani, avant ya 2020, ya yo sa rimwambiani, uka mbaba Lukmani, kana ushiya 2021. 2021 haka idjadja, na kabla ya 2021, sa ngasina mezi yatimizi sitoheya. Février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre, ngasina mezi, tsiyo esa yabaki. Ngono, pvokao ngiyo harimwa e mandat yahahe ya 2001, pourquoi wandru wadjirenda wodje, djau, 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 ari pvanu, oh, mon frère, je suis d'accord. Voilà. Ya urenda djo ka ari pvala, ari pvala ya mbapvi za foti zila zafanyishiha. Non. Ze ndrongo ngazendao ndro. Ndridi nimwambieni ukaya si wakomori en général, ngasina manque, ngasina problème organisationnel, ngasina problème ya u exécuter en général, ngasina problème ya ufanya communication, ngasina problème ya u garder information. Izo problème pvoka Mngu ahipvendze, ze conséquences ngazidjo done hehe namna inu. Sha, avec le temps, hama nde namna mwayoka e nature yahe mbwana wiyo, yo unique, avec le temps, nous avons beaucoup appris. Voilà, iyo nde idjo ka ripermettre pour le moment, apvasa, wandru wende watsahe, wala wanazidjana, wanaume na wanawashe, pvoka wesa waonesa zila compétences zahao, uka wo wanadamu wazitrendwa, wandru wao wapveze, watsanganyiwa pvadzima, Zila fikira mbali na mbali za u affaiblisse Mbaba Lukmani pvo kao ngizo zindji. Wandru wao, wapveze wanikiwa zo, wazi exécuter. Donc, apvo, yao nde mahadisi, nakahandza nimwambiyeni, namnike dakika, dakika mbili, ili nifanye conclusion, be mahadisi yaka mendji, muhimu wahe mahadisi yanu, tsikahandza nimwambiyeni ukaya, Mngu ahipvendze, she shama shatru shinu, ihu, yinu, e cercle nkuu yinu, yinu cercle pvo kao, itsanganya wandru wendji, mais en réalité, ye nature yahe mbwana wiyo, yo unique, akari twaliya, e tarehi yahe Komori, itsongeza, ngaridji identifieo, halafu ze identification, rishindi riparisa ukaya, bon, si wa Komori, en général, quelle que soit ila nature yahe mbwana, sha ngasina lacune ya exécution, pvo kao, e lacune iyo ngelawanao na maarifa mashashi, na expérience nshashi, par rapport yahe la niveau yahe mbwana. Donc, avec le temps, nous avons beaucoup appris, pvamwedja no ukaya, ngasina wo wakati wo kari affaiblisse Mbaba Lukmani, avant yahe 2020, yahe tournante, pvamwedja no ukaya, pvala, rika rizamba avant, ukaya ngapvo wandru wendji, pvo kao ngwa amini uka Mbaba Lukmani woyi président. Hata e mandat yahe zira hakedjesa. Donc, avec, ngasina mezi pvo kao e mezi iyo, ngiyo suffisant, ya ukaya, rike ma plus effectif, zila plan mbali na mbali pvo kao ngizo zindji. Ze boycott mbali na mbali pvo kao ngizo zindji, pvo kao izo. Mngu ahipvendze, akaziparisa wanadamu pvo kao, ngwaona yala mazowe ya u exécuter. Ndrongoo, Mngu ahipvendze, ze hazi zidjo fanyishiha, rangu apvasa, hata wakati ya mandat Mbaba Lukmani yedjesa, ngazidjoka effectif zisaidiye ula mwendo zahe wa Mbaba Lukmani, ze ndrongoo e namna razifikiri na ndo ukaya ye tournante, yende Ndzuwani, yende Lepandza. Pvo kao, rihisa rishiliana, mrentsi hodo ishiliya, o wana mahadisi wa mndru dja Muniri, ola wahe FFU na djau wadingo djibi ya ziza, ndredi nimwambiyeni ukaya, nyi wandru pvo kao nyi ma pessimiste, kamtsingodo handza, ce problème, yo problème yo kanga pvo, umavu maalumati yahe nature yahe mbwana, ne namna wandru wawanao, rimwambiyeni ukaya, kapvatsi zamenyeha, ze ndrongoo ngazendao ndro, ngasi harimwa e mbwana yahatru, ndredi nimweshelezani ukaya, inu mbwana pvo kao, ze faida zidjo kaulawana ne ze résultat zahe mbwana zinu, izo résultat pvo kao ngazidjo hendeleya, o wana hatru no wadjuhu, hauka karishindi, rikana daula, ribarnamajisha pvo kao, edjo do votewa no wandru wendji, d'une manière transparente, wo nde djo ka président, iyo ngao ya handani, yo fondation ya handani, ya ukaya wandru wakena daula ya kikawaida, pvo kao iyo nde itsongezao ze régénération zidjao, zidje ziye nshindro. Donc, apvo ndrongoo hama nda izo wandru nake makini, ndrudi niredjeze point muhimu, ndo ukaya ngasina wakati, o wakati raha kodjesa, na ze ndrongoo zadjiso harumwa législative zipviri ndro, ngapvo ndrongoo zindji na tactique zindji, zandzo zirumishihe, sha rikana problème ya uparisa wala ma acteurs principaux pvo kao wenikiwa plan wodjwa hu exécuter, ngwadjali ze activités mbali na mbali, rishindi ridjidjuwa, ridjuwa we mndru pvo kao yenikiwa projet, ye huifanya ndro, ne huifanyo nayi, donc ngarendo randjiye, oharimwa ze communautés mbali na mbali, ritsunguwe bahi, au wandru watsunguwe bahi, wala wandru pvo kao wo exécuter, eni wakati wanikiwa plan, wo ndo mwiso wahe mahadisi yahangu, na ngamdjo upartager, surtout hosoni mwe ma acteurs principaux walo harimwa e mbwana yinu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngambezoni wangaliye mbapvi, aketso kaya ngapvo mna point na mdiwazo harimwa ze commentaires raha nedja zima. Oui, oui, mwanama Bustwani, soyons forts dans nos esprits. Exactement. Ngapvo wanadamu walo vraiment. Ngapvo wandru walo très, ngapvo wandru walo ma faibles, swafi. Ari wandru wa, hapvanu ba hindri. Sandru rilona lele pvandza linu pia. Ngono. Donc, mwaone namna ze voti zafanyishiha. Ukaya bo, wakomori kwadja voti. Donc, kapvatsi hama, Mbaba Lukmani toujours nge affaibli. Donc, apvo mndru kutsoshiya mndru wahe le djamvi, ahandiso djibiya ziza harimwa mbapvi hanu, alors que wakomori pia, presque, wandru walo hondani, hena mndru kutso, presque 99% wakomori ngwandzo Mbaba Lukmani yende zahe. Donc, cela veut dire que le pvandza rilo nalo, ngaridjo humtowa. Et surtout avec les leçons que nous avons déjà prises. Amwangaliyo mbapvi ze, salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Oui, oui, riono, Mungu ahipvendze rirenge leçon zindji, ya. Nami ngamwangaliyo ntso isheleya ye video ila mbaba Lukmani yakahamba yokaya. Donc, aridjo wapvwezitswa, ngono yarudi yamba. Bon, pvala ngwadjuwao, ka pvala ila tsi uka, pvala hafanya erreur. Donc, ila kahandza ya djonese, ila ndo hamba, ya djonese oka il s'en fout, ye ngudjo djo pamrushe hitswa, harudi pvala ila c'est pas la première fois, na mde mwangalie la photo ya harumwa ze voti, ila nde primaire, ha ze voti uka hafanya geste inu wiyo, wiyo, wiyo. Cela veut dire que, yeye ngudji présenter, oharimwa ye communauté ya Komori, ukaya bon, akaidja za utsindza ngudjo tsindza. Donc, puisque ila tsi ndrongo ya handani, mais c'est la deuxième fois. Nana mirongozi pvokao, wandru wendji womwishilia, ye urongowa mirongozi ya kiviolence, ya udjonesa ukaya, bon, ngudjo djo urumia hena violence, na pvo haba hatimbi, hena mdru we namna iyo, yetso djwa, yetso hisa ha violence. Ok. Amwangaliyo pvanu ze, mbapvi za commentaire ngeni pveze nizime. Oh, d'accord avec les critiques, mais les critiques doivent rester internes, mais pas dans les médias. Non, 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 inu lazima ipvire namna inu mwanama. Inu critique pvokao bo ketsina hata problème. Na c'était normal, yambisha he namna inu, haukaya ye problème ikaya, wandru wado kana, wandru wado soupçonner. Ngono, wandru wado soupçonner ukaya pvanu mapesa yaliwa, djau, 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 alors que c'est un problème administratif. Et aussi, bon, pvanu mbwana wiyo, plus de 90, bon, c'est ma acteurs principaux yoka wandru wado badiliana mahadisi, owatimizi, bon, c'est 1%, alors que watauze balbala ndo wendji. Lazima ripvire harumwa ndziya inu, ilo wanadamu wake makini, uka kapvatsi ndrongo za menyeya, sha pvaka pvadjiri problème idéologique, pvokao idéologie, lazima wandru wakubaliana, uka sontsi pia si wa Komori, ngasina problème, ngasina niveau pvokao kazitsi ushinda za doro ya lizazi la projet mbali na mbali, yao malumati pvokao nge bidiyo ya yambwa en général. Mwanama, wewe. Mwanamshe wahatru tso ipvanu sule. Kamdjo nisamihi. Tsono wanashe wangu wendji. Alors, kwa wandru ka, wadingo ni pvalo tso na mapvale duna isa. Non, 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 non. Mwanama Sule Fauzia, c'est yo manque ya indrini. Manque ya urendadje, ya udjuwa ila nature yahe mbwana na udjuwa ukaya bo pvanu sinu, inu tsi mbwana ya nyumeni. Sha mbwana zindji, pvokao zofanana namna inu, mais en réalité, ka ufanya comparaison, ngo pariso ukaya, wandru ngwa bouger ondro, we ngwambo warimbe ba Lukmane za henga zendao, mais, amfikiri kudjenda wadjuwa en réalité, hondani mwa wahao, e namna wo waenshiyo. Ok, hakika, wo ngwenshiyo ho dziro, kabisa kabisa, djapvo ko pvanu, o wakati yadjo kaulawa, yeka pvatsi mndru djo djadja hwambiyo kamba ba Lukmane ngolawa wapvasa. Idéologie fausse, mais les Comoriens sont toujours comme ça en cas d'argent. Non, Hadji Mbaye tsi vérifier, pvaka idéologie fausse pvala. Les grands alliés pourraient être dans les têtes que nous avions plus ou moins. Donc voilà, mhuu wangu Jamal Mwalimu, oui, oui, waka welewa he namna iyo, ka nge bidi yo ritsambe. Ngono, sha, en réalité, yo kedjaka na hata problème, rabe kwaya, mna hindru fulani, mna hindru fulani, yo, ma adversaire, wadjo karika ufanya rundjiliye mapesa, risoma rirumie harumwa ze activité, yo tsi problème hata. Mais, ye problème ndo ukaya ye idéologie wiyo, yi créer problème harumwa ye cercle yahatru. C'est là où, bon, il devait penser aussi, mais kwadjashinda wafikiri ila effet idjo mkinishe ho harumwasi, sha waka hwangalia wandru wadji, ye ma adversaire. Voilà. Et puis, ntsuona mpaka. Ok, ambezoni ziye, pvanu ntsuandza vous arriviez pas. Sans nous et nous non plus, on n'arrive jamais ça. Nous sommes faits pour vivre ensemble. Ok, Abdullah, vous arrivez. Ok, ok. Merci, Arafat. Oui, on fait des erreurs aussi. Amadeni manahamba, ina tsuri yahe mbwana wiyo yo unique. Voilà, ngapvo ila ukamba, ngapvo wakati wandru wadingo djisi ukaya ngo ma intelligent djau, halafu katsu consulter, halafu bon, ze décision ngazirengeshehao, pvatsina uka ngizo vérifier, et puis zitriya wandru ma problème, alors que ze décision ngazikuparisa uka zila décision pvokao ngazirendao dje, ngaziwaswilio ize zila courant pia zilo harimwa ye mbwana inu. Et aussi, j'ai l'impression que Samahani, ze commentaire ngizo zindji, kerini kaze pvanu video itsidjo kande. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.